There chiklo niphai Hotel Hempi Birla along Karbi Anglong District Congress Committee lapen All Party Hills Leader Conference atum chingrum ponsi non nangkeleji MLA kilik ahut BJP party aphan keparemji aphan alliance doponlo. Lapen Diphu LA pen J I Kathar, Bokajan LA pen Roton Engti, Amri pen Bikram Hanse, Rongkhang pen Augustine Enghi, lapen Howraghat pen Haflong abangke candidate select lelang pusi pherangke athengno pachinidun. Lapen bangso MLA kilik ahut chepate along Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan ahokpet party mate candidate aphan Congress party lapen APHLC party aphan vote kipi pen kepahaiji aphansi alanglitum pen pherangke athengno ningjepon. J I Kathar ik pen sitame kedo rapet alamthe ke lalo, lapen nelitum along pu Congress party pen Assam Pradesh Congress Committee a General Secretary do, lapen aparta lapu Senior VP Surendra Singh do, lapen nelitum lapen General Secretary dolang, nanglitum aphan kechopha ke lalo, non adu BJP keklem kedam kechokche ajoine aling pen sitame keparemji aphansi nelitum isivet iklaivet je BJP against kechepaiji aphansi nelitum chesiklo, lapen nelitum ahin ke chepachinilo, lapu ik pen alanglitum along kedo atum aphan alangli nangpachinipo. APHLC All Party Hill Leaders Conference anatthu pen itum kipu kangtung ke lalo, neli abangke chinihurlo, Jones Engti Kathar, neli APHLC a President. Neli dung kedo ke Dipen Rongpi, alangli Agriculture Secretary APHLC. Lapen alangli James Terang, alangli CC Committee along a Secretary. Lapen alangli Samson Hanse, alangli ta itum APHLC angbong kedo Secretary, lapen ke Longson Ingjai do, alangli ta Secretary lo, IT anatthu ta klem, lapen ke Trade and Commerce anatthu Secretary. Nelitum, nanglitum theklonglo, political party seta Secretary Agriculture ta do, Trade and Commerce ta do, lasonsi nelitum chibilo, athema election kehai arni pen kam klemphitji la apotsi non pen chebak pon-et. Lapen nelitum theklonglo je BJP lapen RSS. RSS ke jok ta chinilo. RSS si, RSS ke Manusmriti ateng si kam klemlo. Manusmriti along pulo, Shudra lapen tribal atum aphan pulo. Latum ke a property ta, a property ta ave, hala dak pu. Chapter ne